Di sama kasajong pachok lamalong first ever T10 Summer Cricket Tournament ke Pangchingpong. Simeon Rongphar alang ni VDC Chairman ar Pukilong dun thega pod Joy Singh Terona rong amekar atun pen karchupon. Organizer, Adap, approaching rapid, Jakhong poni phai kep arni di sama Sarmen Hansia rong kasajong pachok lamalong Winner Cricket Club atun pen chepatir piponsi. Ke pathu benta okpran me pumatha ponsi first ever T10 Summer Cricket Tournament pangchengponlo. Labangso cricket tournament ke chengsiar ni Karbianglong YouTuber lapen komiti ang bongsi chepati pon lapu YouTuber atum ke pathu ke mesena jok ran thokebra flipen chepahai pon lapen komat ne abang phuatum ke pathu aning hang abang do lipute ka chepati dunjia phan apor dolang pusi komiti atum pen nang thandun labangso ka chepati along Sarmen Hanse SGB GB lapen KSA Dipu District Committee pen Sona Singh rong piche tong dunsi ke chengsiar ni ing samjin pen pichun pon. News Desk Report, 365 News, India. Nomor 2 hawar long kami DBYC long organic secretary mate alat YouTuber club atul kita bisa dah kalau fungsi ini yang mention saya kalau fungsi Amerika. T10 cricket tournament ni tentang di sama nomor 2 hawalong kiti pon nangkau bang telalo non owe kimi atum phan kang thur pon je phan puya sini litum bang ke si akinang pon gelalo nasi litum e oge phan da kimi senje phan to si litum la mangso cricket tami charlie dun lo yalo la tensi ni bani ke the ujo da tuma player dan dane or karbing long atum tami ke bang tum si ke ong lo nasi kado ke ke bang Arbong Joy Singh Terona rong amekar inut Simeon Rongphar alang li VDC Chairman ar Pukilong dun po Abirta ar Julongsi rong klarbong Joy Singh Terona rong mate rong asara tumpen ake hai Simeon Rongphar hemalong an humri damsi poho ar wakponsi ar chuponlo Simeon Rongphar alang li kedam tang an aningkan ke alang li Lambing Road ke ase along a president lo bon sita alang li nona bang ke ase song pen che OC pothot Karbianglong Oten Mouse Council along pen tar pu dudun long lo la CCM Tuliram ronghang aning kang sampen VDC Chairman ar pu pekponlo la sila puson alam ar julong pen rong klarbong Joy Singh Terona rong amekar atun pen jakhong po chikloni phai ke bajo por phai ner ke ba por malom damsi chingki chethan pon longlo la pen ke Karbianglong Oten Mouse Council kachari pon ake hai CEM Dr Tuliram ronghang aphan sitami akeru piponlo atheke la puson ar Pukilong dun thega pot ki pipon thega pot mingak long pen rong klarbong ke dwara datun pen akeru bajir pon